Bwana asifiwe. Amen. It's been a while. Haraciye igihe kirekire. You miss me, don't you? Mwarimo nkumbuye sivyo? Bwana asifiwe sana. Amen. Turashimira Imana kandi kugira We are thankful to God kubona twaronsa akanya kandi ko guhagarara imbere to see y'ishengero. God this time to stand before the church. Naho bigenda biragorana mugabo umwanya Although things sometimes gets hard, sometimes you gotta find time or make time. Rero muri uyu mwanya mutonya dufise wo kugura ijambo ry'Imana. Also, in these few minutes we have in sharing the word of God, Ngomba tuvugane amajambo atatu I want to talk on three things or three topics. cyangwa abiri. Two or three. Ijambo ngomba gushimikirako So the word I'm going to stay on the most ni ijambo tuvuga mu Cyongereza bavuga foundation. Is the word that's the foundation in Kirundi, Intanguriro. Like, Tuvuge foundation of Intanguriro. faith. Tuvuge rero aho ukwizera kwawe kutegerezwa kuhagarara. Basically, where your faith stands the most, like where is your faith built? Kubera because tuvuze ijambo kwizera, when we say faith, rifise insiguro nyinshi cyane. faith has so many meaning behind it. Tuvuga kwemera. We could say I agree to agree. Abantu bemera ibintu byinshi Because bivanye n'ivyumviro byabo. we agree on many things depending on our perspective. Or Tufise ivyumviro vya politike. we have a thoughts of politic mindsets. Mugabo hageze ijambo kwizera, But when it comes to faith, Bibiliya ari insiguro Bibiliya itanga. does it mean that the Bible gives the meaning? Tuvuge ukwizera kwawe how kutegerezwa kuba kuhagaze. The exact where your faith should be built. Abantu dusenga turakunda kuvuga ngo turi mu ntambara ngo As turakwana intambara. As Christians, you do we like to say that we are in wars or we are in battles. Mugabo kenshi nitumenya intambara turimo ni iyahe. But the thing is, mostly we do not understand what kind of war we are into. Aho rero abanyamerika bavuga yuko So Americans will say this. you come with a knife in a gunfight. America will say this. Uza munhamba ufite intambi bakwashira imbunda. Ingwano z'amasasu we utondanye intambwe. So basically, with a war fight with guns, you are coming with a knife. Urumva ngaho uri muri ronge baro. See, murakanya waje mu rugwana atarigwa. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Rero So, ukwizera kwacu our faith kutegerezwa kuba kuhagaze nk'uko Bibiliya ivuga should be standing as the Bible says mu kurondera ijuru, in looking for heaven, mu kurondera ubwami bw'ijuru. as we're seeking the kingdom of heaven. Mugabo kenshi But most of the time, siko bikunda kumera. it is not how it goes. Bwana asifiwe sana. Amen. Kubera ibintu byinshi bidukikije, Because so many things surrounding us, usanga nivyo bintu bikunda kutwara ukwizera kwacu. you could see this thing takes away our faith. Jewe ndibuka tukiri hariya I remember when we were still back there, aho twasenga twebwe. where we used to worship God. Kubera ishengero ryacu hariho umwaskofu. Because our church has a bishop. Uyo mwaskofu niyo yaza kuhezagira abapasitori akayera nk'umwaka cyangwa ibiri akaza kuhezagira abarimu uko nyene. That bishop was the one who anointed the pastor after some years, anointed the evangelist by himself. Amaze kutangaza ngo mu kwezi kw'indwi haza kuhezagirwa abapasitori babiri cyangwa umwe. So whenever he announced that in July, he will anoint 2 or 3 pastors. Wabona imifato y'abajya barimu irahindutse. You see that the behaviors of all the evangelists and pastors will change. Bamwe batanguye kuza kurara ku rusengero. Some are going to start sleeping at church. Kusiga irangi. They start painting the church house. Bamwe baracuruza amaduka bakugara. Some even close their stores. Imihamagaro itanguye kuvyuka. And then their calling will wake up. Because that calling is only seeking a leadership, not God. Askofu yaza akahezagira umwe. Because once the bishop blesses anoints one, and all the other one anointed, they will disappear. Bwana asifiwe sana. Amen. Iyo ni mihamagaro. So that is a calling. Irondera. That is looking or seeking. Kukizi mahitaji niko bavuga mu Kiswahili. Yani kunezereza ibyo ngaha amahitaji ya uvize.
is a calling that's looking to pleasure the word or pleasure in itself. Mugabo uko Bibiliya ibivuga, But the way the Bible interpreted faith, siko byategerezwa kugenda. it is not how it is not how it should be. Kubera iki? Why is that? Kuri ibi bintu byose tubona, In everything that we see here, ukwizera kutwibutsa yuko Imana iri hejuru ya byose. our faith reminds us that God is above everything. Tuvuge rero wewe Meaning, for ube you, busy no kurondera ubwami bwayo, a bit busy seeking His kingdom, ibyo bindi and byose then byose everything else. niyo udumi kuna kuvuga ngo mwami Yesu ari ku ngoma nyene, ibyo byose There's some that arabibona. say that the Christ is on the throne because God sees everything. Bwana asifiwe sana. Amen. Tujane neza hawa. So follow me follow me wisely. Kubera ukwizera, Because of our faith, ushobora gusengera ibintu kweri ubona ko ari ngorane, you can pray for things that you see that these things are struggling, are struggle. ari umusozi mu buzima It bwawe, could be a mountain in your life. aho nta ngorane zihari. So there's no issue there. Mugabo ukwizera kwawe kose But your faith how it should be. nikuce kugira foundation kuri ivyo Do bintu, not lay your foundation on those things. niko Bibiliya igomba kuvuga. That's exactly how the Bible is saying. Bwana asifiwe sana. Amen. Mu gihe rero ukwizera kwawe kutahagaze aho, Whenever your faith is not standing here, nico gituma Imana yo ikibona, that's what God Himself sees. kubera yoyo irabona Because ibiri imbere yawe. truly God can see what's ahead of Him or what's ahead of you. Iyumvire So think about it. jewe igihe twari muri Kongo, See, when we were back in our home, iyo Congo, nari kwiga, when I was learning in school in Congo, intambara yateye ntari kumwe n'abavyeyi. see, a war came. There's a war, but I was now with my parents. Ivyumviro byose byari Mana wonshika n'abavyeyi bari. My thought was, God help me so I get to my parents or my parents get to me. Imana yarabikoze God ndabashikiye. did it. I got to my parents. Tushitse aho nyene intambara ni yahera. And then when I got to my parents, the war Mana continued. wodushika ni Tanzania iyo atari intambara. And then when I got to Zania, where there's no war, Imana irabikora turashikayo. God did it. We Kushika got Tanzania na Tanzania. Mana wodushika muri Amerika. But get to Tanzania, we said, God help us to get to America. Ubu turi ngaha. But now here we are. None aha naho No, here now is what? usenge gute? Mana ushika ni muri Australia kandi. Are you gonna pray? God help me get to Australia now. Mana ushika ni muri Canada. God help me get to Canada now. Umviriza mu myaka 5 See, in the past 5 years, amashengero ngene yagenda arahinduka. how church was changing. God this. None aha nawe ucusenga gute? But here now, what exactly are you gonna pray? Nico gituma rero And that is why ukwizera kwawe that your faith, nikuhagarare kuri ivyo bintu ubona, do not let your faith stand on the thing that you see. kubera ivyo byose ubona Because all the things that you can see with your physical eyes, wifuza that you desired, Imana irabifise muri kontro yawe. God holds it in His control. Wewe gusa mugihe uguma usengera iryo juru. When you are praying for heaven, Nubona ryari ariko ndiyumvira I was thinking back. nk'ubu turi kwisonzesha turongo urusengero. So here we are fasting to see a church. We are fasting to see a church. None tururonse nakwisonza kuzovanda. And then I said, if you get a church with them in your fasting, is it gonna stop there? None aba bazifise ko baguma bisonzesha kandi So don't have church. How come they're fasting too? Abo ni ukwizera kuzoba gutanguye ahubwo kwa nasifiwe sana. There's our faith will be starting. Nico gituma rero And that is why mugihe uri kurasengera ivyo bintu ubona ko ari umusozi kuri wewe. when you are praying, the thing you see is a mountain to you. Ubwira Imana yuko Tell God that jewe I myself, ugusenga kwanje my prayer ni kuhagaze kuri ibi. My prayer is not built on this. Ukwizera kwanje My faith, ngomba ko I want my faith ugira foundation to have a foundation muri wewe in you, kugira ngo so that uwo munsi on that day, kubera nta muntu numwe azi umusi wiwe. because nobody knows their time. Urazi ngene nkene kupa story jewa. Do you know my story? Urazi ngene nkene kupa story. Do you know how I want to be a pastor so bad? Mugabo sindabisengera cyane. But I don't pray for it the most. Kubera nziko bizoshoboka tu. Because I know that when the time is right, it will be. It shall be. Kubera nje ngabo Because mana ba if the upasire pastor, bwanje. God give me Mana ba upasire pastor, bwanje. God give me Nina a afangira umuchere pastor. nama naho. Now if come when they come a deacon, what would I do now? Nashika kubudia ko ninga cyava When we upasire get a deacon and ndarabushikira. die, where would I Ubona go? iryo juru nzoribona. Would I say to see the heaven? Ndaribuze. So I will not see that heaven. Bwana asifiwe sana. Amen. Inge kwanza tuje muri Bibiliya tuumve ingene Bibiliya ivuga. Let's go in the Bible and see exactly what the Bible is saying. Umwe na dusomere mu Bahebrayo 11 ku murongo wa mbere.
We're going to read it in Hebrews chapter 11. Abaheburayo 11 ku murongo wa mbere kugeza kuri kangahe ari bandanya mpaka kuri 5. ababaye abahizi mu kwizera. Uyo ni umutwe w'ijambo. Ukwizera ni ukumenya rwose ibyizigirwa, udakekeranya ngo ntibizoba, kandi bitabonwa noko ibitabonwa niko kubitumenyesha ko ari iby'ukuri. Icyatumye abakera bashingirwa intahe nuko bari bagufise. Ukwizera niko kutumenyesha yuko isi yaremwe n'ijambo ry'Imana. Kezaho nyene. Again, this in English, again, Hebrews 11, verse 1 to 3. Now faith is confident in what we hope for and assurance about what we do not see. This is what the ancients were commended for. By faith we understand that the universe was formed at God's command, so that what we see was not made out of what was visible. By faith. Yeah, that's it. Amen. Bwana asifiwe sana. Murumva ingene Bibiliya ibisigura. So all the Bible explains Kandi nico gituma rero, and that is why abantu ba kera our ancestors, bari bafise ukwizera gukomeye nguko ijambo ry'Imana ryabivuze. they had a powerful faith. Kubera ibi byose ibi twita materiel bari babifise, ba Abrahamu bari batunze, bari bafise ibi. Because Abraham and after they had material gains, material Nico things. gituma ugiye And gusoma that no is mu why, kitabu ca Yobu, if you read the book of Job, Satani yabuye Imana yuko because Satan told God urazi gituma Yobu that yize you know what, Job believe in you. ni kubera ibintu It's wamuhaye. because you blessed with so many material things. Bwana asifiwe sana. Amen. Kumbe asanga yihe But I forgot that Job ntiyari yizeye kubera ibintu Imana Job yamuhaye. didn't believe in God for God gave him. Wabona ko ukwizera kwiwe bari But kufise Job's faith foundation. had a foundation. Ijya foundation Bibiliya The ivuga. foundation, the Bible says. Ndababwiza ukuri. So let me be honest with you. Satani ibi byose Satan, twebwe twiyumvira navyo arondera. the only thing that we think about does not care. None ngubu Satani arondera For example, umuduga wanje. None Satani aratwaza umuduga. Satan look for my car, does it drive? Jange Satani arondera inzu yanje ayibemo. Satan look for my Arondera ukwizera kwanje. So Satan is seeking my faith Kubera only amaze kunyaga because kujya kwizera once kwanje you take my faith n'ibyiyumviro away, byanje bica all my bihinduka. thoughts will Bwana change. asifiwe sana. Amen. Amaze kutora kujya kwizera When kwawe it takes your faith, nico kintu barondera. Satan takes your faith only. Ibindi byose Everything birahinduka. else will change after that. Mbora ndibuka urusengero rugitangurura. See, when the church started in the Abashinga beginning, nawe bari buzuye ngaho. there are so many Abagabo bari counselors. buzuye There are ngaho. so many men. Satani yanyaze ukwizera kwabo. Satan took away their faith. Umva umuntu muri mu nama ngo none uyu mupasiteri In the azoguma meeting, mpaka said- ryari nitwogira imyaka 5 undi abe pasiteri. How can we be pastor so long? We should do Uchubona ko uyu yagiye. by elections. That person is losing their Uyu way. yagiye uyu. That person is having their thoughts. Kujya is kwizera missing kwawe because by your faith, nga kujya byavuzwe mu Baebraniya as they said in Hebrews, nibwo butunzi bwose ufise. by your faith is your wealth. Wo kwizera yuko To believe that, nawe uno munsi ubugingo bwanje buherera aha. even though my life could end Ibyo now, byose ntarabishikira. that before I could get what I Ubwami desire, bw'ijuru nzobubona. I will see God's kingdom. Na niyo Amen. foundation And that is the foundation. urazi jewe ico nsenga So you know what I pray for? kiri muri reka tugende kuri Zaburi 119 Let's read Psalms 119. umurongo wa 30 na 19. Igitabo cha Zaburi 119 ku murongo wa 30 haravuga ngo mbisemwe inzira yo kuba umwizigirwa, nashize imanza zawe ziroranye imbere yanje, namatanye n'ivyo wihanikirije, uhoraho ntuntetereze. Nzogenda niruka mu nzira y'amabwirizwa yawe, aho uzokwagurira
umutima wanje. Bwana asifiwe sana. Amen. Ico nico gisabisho canje. That is my prayers. Nzoguma mu nzira yawe That will stay in your path. kugira ngo numara amazi. Nico So kintu that you don't put, cyoroshye. I'm not put to shame. Kugira ngo numara amazi. So that I'm not put to shame. Ivyo bindi vyose And everything else, bizoza. it will come after. Kumara niki? So, Kubura to be put to shame amafaranga, that you don't have money, kubura ico that you don't ndya, have what to eat, kubura ico you nambara. don't have what to dress. Ivyo vyose All these things I'm talking about, nibindazishinga. do you think that I don't mind? Nzorondera gusa But I want to see inzira yawe, your path, nubahiriza amategeko yawe, and respect your laws, ngendane nawe, and walk with you. kugira ngo umunsi wanje wa So that nyuma when at the end of nzokubone time, mana. I will see you, Ivyo God. bindi And vyose everything else, sinzobura amahera mu mufuko, I will not lose kubera money. Imana yavuze hajya muri Zaburi yuko Because itazokumara God amazi. said in some that I will not Iryo put niryo to jambo shame. nari mfise, The word of God. abaryumvise Imana You ever heard it? ibahezagire. God bless you all. Amen. Imiye Mana yacu wewe nyene amajambo